Ia, ni bula. Bula re. Bula re, bula re. Bula re. Au marautaka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni ena noqu veisiko mai na vuliku ena macawa oqo. Au a talanoataka saka tiko mai ena macawa sa oti. Eda marautaka tiko na qaqa ni koronivuli, na qaqa ni koronivuli na Duavata Secondary School ena veisisivi ni yavu ni vavulewa. Kemuni saka na turaga kei na marama, na livaliva e dua na veiqaravi ni matanitu e vakawaleni tu ena veikoro lelevu kei na veitauni. Ia sa yaco saka tiko mai na tikotiko ena Kalou na cakacaka ni veivakatorocaketaki saka oqo. Na isau vakailavo ni cakacaka oqo e tiko saka na 991,000 na dola. Sa na vakararamataka kina na itikotiko, solia na vakacegu vei ira na luveda, ka vakarautaka tale ga eso na sala vou me tara cake na bula. O ni sa na vakila na vinaka ni livaliva ena bula ni veisiga. Sa rawa me ra vuli lesoni na bogi na gone. Sa rawa me toka na wai katakata ni sili se gunu ti ena loma ni siga. Sa rawa ni dola na bisinisi me yacova na bogi. Na rarama na bogi ena taqomaka na itikotiko. Sa rawa me ra maroroi na ika ena kato ni wai liliwa. Sa rawa tale ga mo ni sarava na walesi ka na vakaraitaki kina na itukutuku ni veisiga, na qito kei na ivakamacala e yawa raraba. Sa na oti tale ga kina na vawaqa kadrala, na cina karisini kei na vawaqa buka ena loma ni vale. Edaidai sa tautauvata na itikotiko oqo kei na veivanua torocake ena noda vanua. Au talanoataka saka tiko mai na noqu tutu vaka Prime Minister. Au gadreva me na qai 2026 sa vakalivalivataki kece na veivanua ena noda Viti vinaka. Me yaco yani kina veikorokoro, na veiyanuyanu, na livaliva me yacovi kemudou saka tiko na siga levu oqo. So saka na vanua ena yaga me laudre yani kina na wa ni livaliva. So tale na vanua me biu kina na ivurevure ni livaliva savasava me vaka na solar power. Ena vakayagataki na iwalewale ni veivakalivalivataki e veiganiti me rawa ni o ni qaravi taucoko kina na lewe ni vanua me kakua ni dua e vakuai. Ni qaravi saka tiko na itavi oqo sa tiko tale ga na sasaga ni matanitu me vakalailaitaki na kaburaki ni kaboni ena maliwa lala. Ni sa kila saka tiko na revurevu ni draki veisau e vakavuna me tubu kina na iyala ni waitui ka labati keda vakawasoma na cagilaba lelevu me vaka na Winston. O ni na raica tale ga na noda vakaitavi tiko ena veimatabose ni vuravura ena valuti ni draki veisau. Eda gadreva na nodra veitokoni na veimatanitu lelevu mai vanua tani ena itavi saka oqo. Eda sa liutaka tiko na veiqaravi oqo ena noda vanua. Eda na vakayagataka na iwalewale ni vakadrodroi ni livaliva savasava ena noda vanua. E levu na ivakasuo ni wai ena noda vanua e vakavurea na livaliva ka vakatokai na hydroelectric power. Na livaliva oqo eda vakayagataka tiko ena veisiga. Matata saka tale tiko ga ni tiko tale ga na benizini, na fossil fuel, ka da volia mai vanua tani. Ia, e sega ni vinaka ki na noda vuravura kei na veika bula. Ena vica saka na yabaki mai oqo sa tiko na sasaga me vakayagataki na vurevure ni livaliva savasava, na kaukauwa ni siga kei na cagi. Ena rawati na veika oqo ni vakarautaki na kena ituvatuva na polisi, na veitokoni ni bisinisi, me salavata na qaqa ni politiki ni matanitu. Sa na qai rawati kina na livaliva savasava, sau lailai, me ivurevure ni livaliva tudei ka dodonu meda sasagataka na tatadra oqo. Au nuitaka ni o ni na vakayagataka vakavinavinaka na livaliva me maroroi kemuni, me ivurevure ni veika vinaka kei na nomuni tikotiko. Naka.